E hoa here mā, tē ʻī nei te ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te poʻipoʻi. I te fārerei faʻahouraʻa ia tātou nā roto i teie rāveʻa haʻapurororaʻa. E hau atu ā nō te mea, e matahiti ʻāpī teie. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te roaraʻa o te matahiti ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, nō te tomoraʻa tātou i te tahi mau ʻōpuaraʻa ʻāpī, te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo ānei, tō tātou oraraʻa ʻutuāfare ānei, tō tātou oraraʻa tōtiare ānei, tō tātou oraraʻa i te vāhi raveraʻa ʻohipa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, tō Pōrīnetia farāni faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi tātou i te matahiti ʻāpī. Te mau feiā e faʻaroʻo mai ra rātou i te haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi tō te ara, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i tō tātou mau ʻutuāfare, te roaraʻa o te matahiti ʻāpī. Tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae atu i te mau feiā, te mau ʻutuāfare, tei roto paha i te maʻi, ʻua moʻe ānei tō rātou mau feiā ʻo tā rātou i here, e ʻua roʻohia ānei te fifi, ʻia tauturu mai ā te Atua ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. E hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae i te mau feiā e faʻatere nei i te fenua, feiā te peretiteni o te hau fenua, peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, peretiteni o te mau feiā faʻanahoraʻa i te parau nō tapihoʻoraʻa, CEF parauhia, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau rāveʻa e rave ra nō tō tātou fenua. I roto i teie ʻāparauraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi, tē vai ra te ʻorometua Hiro, ʻia maitaʻi ʻoe i teie mahana, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, hau atu ra roto i teie nei faʻanahoraʻa ʻāpī, nō te mea matahiti ʻāpī teie i tomohia mai e tātou, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārerei faʻahouraʻa, e tē tiʻaturi nei te ʻoaʻoa faʻahou nei ā, tātou tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia hōroʻa atoʻa i teie nei taime, ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa i teie nei faʻanahoraʻa nō teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, nō haʻapiʻiraʻa ʻāpī hoʻi ïa teie, ʻo tātou e hiʻo ʻāmui mai, ʻia ora na maitaʻi i te fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia maitaʻi roa tātou i te roaraʻa nō teie nei mea taime. Māuruuru. Māuruuru te ʻorometua Hiro, taeaʻe Anselme, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i roto i te matahiti ʻāpī. ʻOaʻoa te fārereiraʻa, e ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te matahiti ʻāpī, māuruuru i te fārereiraʻa mai, e hinaʻaro atoʻa nei, manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha i te ʻorometua Hiro, mai Moʻorea mai, e ʻāmui mai i roto i teie nei tuatāpaparaʻa nā tātou, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e tae noa atu te taeaʻe Hemata e tuahine Lea, ʻo tē riro e haʻapaʻo mai tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E manaʻo atoʻa e faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taʻata e faʻaroʻo tāmau mai nei, e te mau taeaʻe mau tuahine, i roto i te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia maitaʻi ia tātou, i roto i te tuatāpapa, i te heheuraʻa parau nā te Atua, i roto ā te matahiti ʻāpī, e ʻore te parau a te Atua e hope i tuatāpapa, terā mahana, terā mahana e au ʻoia i tuatāpapahia. Māuruuru i te Atua, nō te mau maitaʻi atoʻa tāna e hōroʻa mai e te fānaʻo, ʻia nehenehe ʻia heheu tāna parau. Māuruuru. ʻĀmene. E teie manaʻo, hinaʻaro atoʻa ra e faʻatae i te mau tino ʻorometua, i te mau vāhi atoʻa i Pōrīnetia nei, i te ara nei, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia haʻamaitaʻihia i tā ʻoutou mau ʻohipa e haʻa ra nō tō tātou Atua. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. E hou tātou e haʻamata atu ai nō te mea matahiti ʻāpī, e paraparauraʻa ʻāpī, mau manaʻo ʻāpī, e ani vau i te ʻorometua Hiro ʻia faʻaoti mai te tahi pure nō tātou. Māuruuru. Nā reira, pure ʻāmui ana. ʻOia mau tō mātou Atua, te Atua mana hope tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō te mea te ʻahu ʻāpōpō, tē hōroʻa mai nei i te fānaʻo nō mātou i tō ʻoe ra mau tāvini. I roto i teie nei tumu parau ʻāpī, i ʻō ai te parau nō teie nei matahiti ʻāpī i tomohia mai mātou. ʻIa nehenehe ʻoe e arataʻi i teie nei tāuʻaraʻa parau nā mātou. E ʻia nehenehe teie nei mau manaʻo atoʻa e riro ïa ei tautururaʻa ia mātou, mātou tē faʻaroʻo atoʻa mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia tā ʻoe ra parau, ʻia tauturuhia mai te mau taʻata atoʻa tē faʻaroʻo ra i teie nei mau parau, e ʻia nehenehe teie nei mau parau ʻia faʻatupu i te tahi tauiraʻa ʻāpī i roto i tō mātou nei mau ʻāʻau, hau atu ra nō te mea faʻanahoraʻa ʻāpī teie ʻo tā mātou hinaʻaro nei faʻatupu ʻia haʻamaitaʻi, e mea nā roto hoʻi ia ʻoe tō mātou Atua, e maitaʻi roa ai mātou i roto i tō mātou nei mau oraraʻa. Tā mātou teie nei pure, e ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Alors, e haʻapiʻiraʻa ʻāpī, mau manaʻo ʻāpī, terā rā nehenehe tātou e faʻahaʻamanaʻo i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i teie toa taime i ʻaere nei, tē parauhia ra te parau nō te ʻohipa tā te Atua i vaiiho mai nā tātou e rave. Te pororaʻa i tāna ʻevaneria, i te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei, e ʻua fātata ʻōna i te hoʻi mai. Te ʻohipa ïa, e ravehia ra, i roto i te reira pororaʻa ʻevaneria, nehenehe e faʻaō mai, mea rahi te mau manaʻo e ō mai, e te hōʻē o te mau manaʻo faʻahiahia atoʻa, tā tātou e haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o teie tuhaʻa ʻāpī haere nei, te faʻahanahanaraʻa i te Atua, nā roto i te mau hīmene. E aha tō ʻoe manaʻo e te taeaʻe Sam, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō teie tuhaʻa ʻāpī? Teie tuhaʻa ʻāpī, nō te ʻōmua ra tātou i te hepetoma, ʻoia tei niʻa ia te tumu parau i te mau puta o Taramo. Roto ia te tuhaʻa tāʻatoʻa, teie toru ʻāvaʻe, e tuatāpapa, e heheu tātou i te parau nō te mau puta Taramo. I te mea hoʻi te parau nō te Taramo, e ʻere paʻi hōʻē puta teie. Nō te mea 150 Taramo, pāpaʻiraʻa Taramo. E ʻere teie te hōʻē puta, nō te reira tumu, ʻia faʻahiti ana tātou, Taramo 1, Taramo 2, e te mau ʻīrava i roto. E ʻere paʻi Taramo pene 1, e terā ʻīrava. Nō te mea, hōʻē Taramo, terā Taramo hōʻē, hōʻē puta ʻōna. E roto i te mau Taramo tāʻatoʻa, 150 mau Taramo tei tuʻuhia mai roto i te Pīpīria. Nō reira tātou e parau ai, e 150 puta Taramo. Nō reira, roto i te mau puta nei, te mau Taramo, e rave rahi mau huru tā tātou e ʻite, e rohi pehe ānei, e pehepehe ānei, e faʻahitihia ra, nō te ʻārueraʻa, e haʻamoriraʻa i te Atua, e rave rahi atu ā mau faʻanahoraʻa, tā rātou, e nūnaʻa ʻĀti Iuta i terā ra tau, roto i te rātou faʻaʻohiparaʻa i tā rātou mau Taramo. Nō reira, tē vai ra te mau manaʻo e rave rahi, e vaiiho ia tātou roto i te tuatāpaparaʻa tātou e hiʻo mai ai. Māuruuru. Teie manaʻo tōʻu. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, tō ʻorometua Hiro, i niʻa i te parau nō teie mau Taramo, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa? E, ʻoia mau, te tumu parau hoʻi nō teie nei tuhaʻa tāʻatoʻa, te parau hoʻi nō teie nei mau Taramo, mai tā te Anselme e faʻahiti ihora, e mea taʻa ʻē riʻi ʻōna ʻia faʻaʻōnaʻahia i te tahi mau puta roto i te Pīpīria, nō te mea hōʻē noa teie Taramo, ʻoia, 155, 150 rahiraʻa mau Taramo e vai nei roto i teie nei hōʻē puta, e roto i teie nei faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa, nō teie nei hepetoma, mea nāfea ʻia taiʻo i teie nei mau Taramo. E rave rahi atoʻa mau manaʻo e nehenehe e puta mai. Tē tiʻaturi nei rā vau ē, teie nei hepetoma tātou e tāmata i te hōroʻa mai i te mau manaʻo, ʻia māramarama atu ā tātou te parau nō teie nei mau Taramo, e aha teie nei mau Taramo, e aha tōna faufaʻaraʻa i te ʻōmuaraʻa e te pupu taʻata nō te Atua, e aha tōna faufaʻaraʻa i teie anotau tō tātou, i teie mahana, e aha paʻi, mea nāhea tātou ʻia taiʻo, mea nāhea tātou ʻia māramarama i teie nei mau Taramo, e aha tā teie nei mau Taramo e hōroʻa mai nei nō tātou. Terā paʻi te tahi mau uiraʻa nō te arataʻi ra paʻi ia tātou ē, e aha paʻi te faufaʻaraʻa, ʻaore rā, mea nāhea ia tātou ʻia taiʻo, e ʻia māramarama teie nei mau Taramo. Terā paʻi te tahi mau parau mātāmua roa, māuruuru. Māuruuru nō teie mau manaʻo tō ʻoe, ʻorometua. E ani mai te taeaʻe Sam ʻia taiʻo mai tā tātou ʻīrava nō te ʻiritiraʻa i tā tātou paraparauraʻa i roto i te Ruta pene 24, ʻīrava 44, 45. E Ruta pene 24, mai te ʻīrava 44 e te 45. E ʻua parau mai ra ʻoia ia rātou, ʻoia, teie tāʻu i parau atu ia ʻoutou, ʻa pārahi atoʻa ai tātou ra, e ʻia hope te mau parau atoʻa nōʻu i pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte, e te mau perofeta, e te Taramo i te faʻatupuhia e tiʻa ai. ʻĪrava 45, ʻua faʻaʻite mai ra ʻoia i tō rātou ʻāʻau ʻia ʻite rātou i te parau i pāpaʻihia ra. Terā tā tātou ʻīrava. Māuruuru nō te ʻīrava nehenehe roa, tē ʻite ra tātou ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie ʻīrava, tei roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e ʻere ānei? ʻO Ietu teie e paraparau ra. I roto i tāna parau e faʻaʻite ra ʻōna, tē nā ʻō ra ʻōna, tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō Mōte, i roto i te Faufaʻa Tahito. Tē parau ra ʻōna te ture a Mōte, tē parau ra ʻōna te parau nō te mau perofeta, tē parau ra ʻōna te parau nō te mau Taramo. E aha, nāhea tātou ʻia hiʻo i te faufaʻaraʻa o te reira mau Taramo, ʻua ʻite Ietu i te haereraʻa mai Ietu i teie tau, i tōna anotau, tē parau atoʻa ra ʻōna te parau nō te Taramo. Tē ʻite ra tātou e aha te faufaʻaraʻa te Taramo i roto i te ora, tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi manaʻo, e taeaʻe Anselme? ʻOia, māuruuru roa. E roto noa hoʻi i terā ʻīrava 44, tē nā ʻō ra paʻi Ietu, e ʻia hope te mau parau atoʻa nōʻu, ʻoia hoʻi te parau nō Ietu, i pāpaʻihia i roto i te mau ture a Mōte, nō reira tē vai ra te parau ra nō Ietu iho, tei tohuhia e Mōte, e roto atoʻa i te mau perofeta, e te mau Taramo, i te faʻatupuhia. Nō reira, tē vai atoʻa nei i roto i te mau pāpaʻiraʻa Taramo, te tahi mau parau i faʻaʻitehia nō te oraraʻa o Ietu, mai tōna pārahiraʻa mai i te fenua nei, tōna fānauraʻa mai i te fenua nei, e tae roa atu i niʻa i tōna pohe tātauro. Tē vai ra te mau Taramo, e mai te mea ra, e tūʻati iho i te parau nō Ietu. Nō reira, ʻia au tā te ʻīrava e parau ra, ʻia riro te mau parau nei, te mau taramo, i te faʻatupuhia e tiʻa ai. Teie nei, te uiraʻa tāʻu hinaʻaro e ui, ʻua tupu ānei te reira mau parau atoʻa, te oraraʻa a Ietu, e tae roa atu i te hopeʻa? Mea ʻoiʻoi roa ia tātou te pāhonoraʻa, ʻua tupu pāpū te reira, e tae roa atu i te hopeʻa, e tae roa atu i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Māuruuru, e aha tō ʻoe manaʻo, te ʻorometua Hiro, i roto i teie mau manaʻo riʻi mātāmua? ʻAita, te parau nei, e parau nō Iehova i teie nei mau taramo, ʻua riro paʻi teie nei mau pāpaʻiraʻa nō teie nei mau taramo, te tahi faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa, e aha te mea e vai ra i roto i te hohonuraʻa o te ʻāʻau o te hōʻē taʻata. Terā tōna auraʻa, tē vai ra ānei te ʻoaʻoa, e faʻahitihia te tahi mau taramo nō te faʻaʻiteraʻa i tō tātou ʻoaʻoa, e tō tātou Atua. Tē vai atoʻa ra te tahi mau taime, tē peʻapeʻa nei tātou, tē ʻite ra ia tātou i te rahiraʻa o te mau taramo e pāpaʻihia e Tāvita, mau taramo anaʻe te reira nō te faʻaʻiteraʻa i te mea e faʻapeʻapeʻa ra i tōna ʻāʻau. E ʻua riro teie nei mau taramo, e faʻaʻiteraʻa, e haʻapuraraʻa i te mau mea e vai ra te hohonuraʻa i roto i te ʻāʻau nō Tāvita, i te mau taime i fārerei ʻōna i te mau ʻati. Tē vai atoʻa ra te tahi mau taime, ʻua ʻoaʻoa roa tātou i te ʻohipa tā te Atua i faʻatupu nō tātou, e faʻaʻite atoʻa tātou, nā roto i teie nei mau taramo, e nehenehe paʻi ia tātou e tuʻu i te tahi mau taʻo. Nō te mea, te tahi mau taime, e ʻere te mea ʻōhie ʻia ʻimi i te tahi mau taʻo nō te faʻaʻiteraʻa, te mea e vai ra i roto i tō tātou nei mau ʻāʻau. Nā roto rā i teie nei mau taramo, e ʻite ia tātou e aha paʻi te mau parau e tano ʻia parau, nō te mea, ʻeiaha tātou e mataʻi atu te parau nō te paraparauraʻa i tō tātou Atua, nō te mea te taramo atoʻa, ʻua riro atoʻa ei pure, e paraparauraʻa tātou i tō tātou Atua, faʻahitiraʻa te mea e vai ra i te hohonuraʻa o tō tātou ʻāʻau, ʻoaʻoa ānei, peʻapeʻa ānei, māuruuru ʻore ānei, pauroa terā mau mea, e ʻitehia i roto i teie nei mau taramo, e ʻua riro ia te taramo ei rāveʻa nō te taʻata, ʻia ʻite nāhea ia ʻia faʻahiti i te mau faʻanahoraʻa e tōna Atua. Te mau taime atoʻa, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō te ʻārueraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua. Nō te mau taime atoʻa i fārerei mai te pupu taʻata nō te Atua i te tahi mau fifi, i te tahi mau ʻati, e ʻua riro teie nei mau taramo ei faʻaʻiteraʻa te mea e vai ra i roto i teie nei mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻoaʻoa ānei, e manaʻonaʻoraʻa ānei, e peʻapeʻa ānei, ʻua riro ia teie nei mau taramo, ʻia nehenehe ia tātou ʻia taiʻo i te anotau, ʻohipa i orahia mai, e te mau mea atoʻa o tā rātou i fārerei nā roto hoʻi i te tuʻuraʻa ia rātou i te mau mea momona, nō roto mai te hohonuraʻa o tō rātou nei mau ʻāʻau. E mea ʻoaʻoa roa, mea ʻoaʻoa nō tātou i teie nei mahana, e fārerei paʻi tātou, ʻia ʻite tātou te mau mea atoʻa e fārereihia rātou, ʻo tei faʻatupu, te mea ʻoaʻoa ānei, te mea peʻapeʻa ānei, te ʻoto ānei, te hepohepo ānei, pauroa terā mau mea, i reira tātou e ʻite i roto i te mau taramo i pāpaʻihia mai, nō tātou atoʻa ia i teie nei mahana, nō te mea, te mau fifi i fārereihia e rātou i terā ra tau, tē fārerei atoʻa nei tātou i teie nei anotau, terā ia tōna auraʻa, ʻia peʻapeʻa ana tātou, ʻaore rā, ʻia hepohepo ana tātou, haere ia tātou i roto i teie nei parau tā te Atua, roto i teie nei mau taramo, e reira ia te tahi pūai taʻa ʻē, itoito taʻa ʻē, e roaʻa faʻahou mai ia tātou, nō te mea, maoti rā teie nei mau taramo, e nehenehe ia tātou parau. Mai te peu ē, tē māuiui ra tātou, tē ʻoto ra tātou i teie taime, i terā ra tau, ʻua nā reira atoʻa mai te mau taʻata nō te Atua, e ʻua ʻite ia rātou, e aha te ʻohipa i ravehia, ʻua haere rātou i te Fatu, ʻua haere rātou i te Atua ra, nā te Atua ia rātou i tāmahanahana i roto i tō rātou nei mau ora. Terā paʻi ia te tahi mau manaʻo, ā. Māuruuru nō te reira mau manaʻo haʻamāramarama mai, tē nā ʻō ra tā tātou upoʻo parau ē, nāhea paʻi tātou ʻia taiʻo i te mau taramo. ʻUa ʻite tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia paraparau anaʻe tātou, tē vai ra mau taʻo tā tātou e parau. Mau taʻo taʻa ʻē nō te faʻaʻite i tō tātou peʻapeʻa, mau taʻo taʻa ʻē nō te faʻaʻite i tō tātou ʻoaʻoa, mau taʻo taʻa ʻē nō te faʻaʻite i te māuruuru i te hōʻē taʻata, e mau taʻo taʻa ʻē nō te mātaʻitaʻiraʻa tātou, i roto i te puta taramo, ʻo te reira te mea e haʻapaʻo mai ra i te feruriraʻa i te mau taʻata atoʻa i pāpaʻi i teie mau taramo. I teie nei rā, nāhea tātou ʻia ʻite i tō rātou mau huru, i te pāpaʻiraʻa rātou i teie mau taramo. Mā te taiʻoraʻa hoʻi, e aha tō ʻoe manaʻo, e te taeaʻe Anselme? Parau mai ʻoe tō ʻoe mau manaʻo. Teie nei, te tahi mātāmua tā tātou nei e faʻahiti, te parau ra e Pauro ia Timoteo, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻaruʻehia mai e te Atua. Mea maitaʻi hoʻi, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, e faʻaʻite mai ia tātou te hape, e faʻaitoitoraʻa ia tātou. I te atoʻa mai roto i te Petero 2 pene 1, ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, e ʻere hoʻi tō te hinaʻaro o te taʻata i tae mai ai te tohu i tahito ra. ʻO te mau taʻata moʻa rā o te Atua, tei parau i tā te Vārua Maitaʻi i tuʻu mai i roto ia rātou. Nō reira, te taime te taʻata i roto i te ʻoaʻoa, ʻUa pāpaʻi ia te reira taime, ʻua pāpaʻi ia te reira tāparau, te reira rauhi pehe, i te hōʻē taramo ʻoaʻoa. Nō te mea tē ʻite ra ʻōna te ʻoaʻoa, nō te ʻārueraʻa i te Atua, haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, roto i te mau maitaʻi tā rātou e ʻite ra, tā rātou e mātaʻitaʻi ra. E te taime tē hepohepo ra te hōʻē taʻata, ʻaore rā mea parau te taramo a Tāvita, te taime ʻua fifi atoʻa na Tāvita, hepohepo ʻōna, nō te mea tē ʻarohia mai ra ʻoia e te nuʻu a Tauro. Terā, i roto i te reira taime, ʻua pāpaʻi ʻo Tāvita te tahi mau taramo, e faʻaʻite ra i tōna hepohepo, e mā te ʻite ra, te tauturu tā te Atua i faʻataʻa mai nōna, i muri aʻe paʻi ia tōna mahutiraʻa mai, mai roto mai te reira mau fifi. Nō reira, mai tā e faʻahiti ra, te taime ʻoaʻoa, e taramo ʻoaʻoa ia, e taime ʻārueraʻa i te Atua, e taramo faʻahanahanaraʻa ia, parau ʻārueraʻa, e faʻapoupouraʻa i te Atua. Nō reira, e taʻa ʻē te tahi taramo, te tahi mau taramo. Nō reira, mea maitaʻi atoʻa ia tātou ʻia ʻite, nāhea paʻi tātou ʻia taiʻo i te taramo. Terā, mai tāʻu e faʻahiti ra te ʻōmuaraʻa, te mau taramo. Fakatātā, hōʻē taramo, hōʻē puta. E ʻere paʻi mai te puta a Ieremia, pāpaʻi na Ieremia tāna puta, mai te pene mātāmua ʻia tae atu i te pene hopeʻa. Nō reira tātou e ʻite te taʻa-ʻē-raʻa te tahi taramo, te tahi taramo, te huru ia o te tāparau, te reira taime, roto i te ʻoaʻoa, mea ʻoaʻoa ia tāna rohi pehe e hōroʻa mai. E roto i te peʻapeʻa, tē ʻitehia ra ia te hepohepo. E roto i te taime ʻārueraʻa i te Atua, tē ʻoaʻoa ra ia te ʻāmuiraʻa, te nūnaʻa taʻata i te ʻārueraʻa i te Atua. Te tahi ia manaʻo tāʻu i ʻite ra, roto i terā mau manaʻo tāʻu e faʻahiti ra. Nō te aha paʻi taʻa ʻē te tahi taramo i te tahi mau taramo. Māuruuru, tē nā ʻō ra hōʻē uiraʻa, e aha paʻi te auraʻa te parau taramo. Tō tātou manaʻo, e aha, taramo, te auraʻa ra, te ʻārueraʻa, te hīmeneraʻa, te faʻateiteiraʻa. I te faʻateiteiraʻa, i te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoe manaʻo ʻoaʻoa, tō ʻoe manaʻo peʻapeʻa atoʻa, tō ʻoe manaʻo tātarahapa mai te mea te ariʻi Tāvita, ʻia rave ʻōna te tahi hapa, te tahi hapa e oti, e rave ʻōna, e pāpaʻi ʻōna te tahi mau taramo faʻaʻiteraʻa i tōna manaʻo hepohepo, i tōna manaʻo tāparuraʻa i tōna Atua, tō tātou Atua, ʻia faʻaʻore mai i te mau hapa atoʻa tāna i rave. E mea, faʻahanahanaraʻa i te Atua, glorifier, chanter dans l'allégresse, te hīmeneraʻa, mā te ʻārueraʻa i te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra paʻi, tei ʻō tātou i te taramo 115 ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e ʻere paʻi nā te mau feiā pohe e ʻārue ra i te Atua. E ʻere nā te mau feiā tei roto i te ʻāpoʻo ʻaore rā ʻua pohe e ʻārue i te Atua. Nā te mau feiā tē ora ra nō te ʻārueraʻa i te Atua. Nō te aha, nō te mea mau feiā te reira faʻaʻiteraʻa i tō rātou manaʻo, tō rātou ʻoaʻoa, tō rātou hepohepo, tā rātou mea hinaʻaro e faʻaʻite i te Atua. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Hiro nō te reira mau vāhi, mau uiraʻa? ʻOia mau, roto i te parau e mea nāhea tātou ʻia taiʻo i teie nei mau taramo, mai teie nei mau taramo, mai te mau puta atoʻa roto i te Pīpīria, e nā roto hoʻi tātou i te tahi manaʻo, nā roto i te pure nā mua, e ani tātou i te Atua, hōroʻa mai te paʻari, te māramarama, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo i teie nei mau parau nō te mea, ʻua riro teie nei mau taramo, te rahiraʻa o te mau taramo, e riro ia faʻaitoitoraʻa, haʻapāpūraʻa ia tātou parau mau. I roto i tō tātou nei oraraʻa, tē fārerei nei tātou i te tahi mau ʻati, e nehenehe te tahi mau faʻanahoraʻa e haʻapeʻapeʻa roa ia tātou. Nā roto rā i teie nei mau taramo, nā roto i teie nei mau pure, tē ʻite ra ia tātou ē, ʻaita te Atua i ātea ai ia tātou. Tē pihaʻi iho noa te Atua ia tātou, mā te manaʻo noa ia tātou ē, ʻua faʻaruʻe mai paha te Atua ia tātou. E nā roto i teie nei mau taramo, ʻia peʻapeʻa ana tātou, ʻia taiʻo tātou i teie nei mau taramo. ʻAita i te tahi pae mai, iāʻu roto i teie nei mau taramo, e hōroʻa mai te tahi itoito taʻa ʻē, iāʻu roto i te taiʻoraʻa tātou i teie nei mau parau. E nō te mea, i reira tātou i tō tātou oraraʻa, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie. E ʻite tātou e ʻoaʻoa nō te pauroa te mahana, nō te mea tē vai nei te ʻenemi, tē vai nei ʻo Tātane, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa nō te haʻaparuparuraʻa, nō te haʻapeʻapeʻa ia tātou. Nā roto rā i teie nei mau taramo i pāpaʻihia nā Tāvita ānei ʻaore rā te tahi atu mau taʻata ʻo tei pāpaʻi i teie nei mau taramo, ʻua nehenehe e haʻapāpū mai ia tātou ē, te mau faʻanahoraʻa atoʻa e orahia nei tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻua ara maitaʻi te Atua i te reira. E nā roto i teie nei mau taramo, e nehenehe paʻi ia tātou e te, tei ʻō vau, tē fifi nei au, terā rā, tē nā ʻō mai ra te Atua ē, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. Tē pihaʻi iho vau iā ʻoe. ʻIa taiʻo tātou i terā parau nō te taime tē peʻapeʻa ra tātou, e aha te mea e ō mai? E ʻoaʻoa tātou, nō te mea tē nā ʻō ra, te manaʻo noa ra, e manaʻo ia tātou, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Maoti rā teie nei mau taramo, e ʻite ia tātou ē, noa atu ā teie nei mau fifi e fārereihia nei tātou, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe i tōna pupu taʻata, ʻaita te Atua e faʻaruʻe i tāna ra mau tamariʻi. ʻUa riro te mau taramo ei faʻanahoraʻa, maitaʻi roa nō te mau tamariʻi nō te Atua, ʻia ora hoʻi rātou i roto i te mau taime peʻapeʻa e ʻoto rātou. ʻUa nehenehe teie nei mau taramo e faʻaitoito, e faʻaitoito ʻia nehenehe, ʻia mau pāpū ʻeiaha faʻatūʻaruʻaru i tō tātou nei mau manaʻo, nō te mea, te mea i orahia ra tātou, ʻua orahia mai terā ra tau, e ʻua pāpaʻihia. Te mau taime atoʻa i fifi ai terā mau tāvini tō te Atua i terā ra mau taime, terā te ʻohipa tā te Atua i rave mai nō rātou. E mai te peu ʻua rave mai te Atua nō rātou, tiʻaturi atoʻa ia tātou, e rave atoʻa te Atua i tāna ʻohipa nō tātou i teie anotau, e nā teie nei mau taramo e haʻapāpū mai ia tātou, terā te mau ʻohipa o te Atua e tupu ā, nō te mea, e Atua maitaʻi tō tātou, e Atua aroha tō tātou, e Atua ʻo tei ʻī i te maitaʻi ia tātou nei. Terā paʻi te mau manaʻo ā, māuruuru. Māuruuru atu ra nei tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Anselme. ʻOe, te tahi manaʻo, e au paʻi terā uiraʻa e faʻatae mai ra, e aha paʻi te auraʻa nō terā parau taramo, teie nei, i roto i te reo Farāni, c'est psaume. E mea rā terā taʻo, nō roto mai ʻōna te tahi reo Hereni. Teie nei, nō te aha tātarahia i roto i te reo Tahiti taramo, ʻaita e ʻite e aha te tūʻatiraʻa. Mai te parau nō te psaume, te mau taramo, mai te mea rā, mau rohi pehe teie, e pāpaʻihia nō te roto paʻi te reo hīmene, teie nei nō te faʻaʻiteraʻa ia teie tāparau, teie rohi pehe, i tōna manaʻo, mai te rahiraʻa rā te taime e hiʻo nei vau, mai nā roto paʻi te ʻārueraʻa. Mau reo hīmene paha te tā rātou, e ʻere atoʻa paʻi mea taiʻo parau noa, mea tē vai ra rā te rohi pehe, e faʻataʻahia, e mau pehepeheraʻa tā rātou e hinaʻaro nō te haʻamāuruuru ānei i te Atua, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, nō te mau maitaʻi tā rātou e faʻanaho, mai te mea te reira riʻi paʻi ia tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra, te parau nō te taramo, te haʻamataraʻa mai nā roto i te mau hīmene, mau ʻārueraʻa. Te mea rātou fāriʻi ai te ʻāfata faufaʻa a te Atua, tē vai ra te mau ʻārueraʻa. E tē ʻite atoʻa ra tātou terā, te reira faʻanahoraʻa ia tātou teie mahana, teie nei haʻamata anaʻe hōʻē tāpura ʻohipa, haʻamata te ʻārueraʻa, te mau hīmene, nā roto i te ʻoaʻoa, haʻateitei, faʻahanahana te Atua, mai te mea rā, i tāʻu hiʻoraʻa i te pāpaʻi taramo, ʻo te reira tōna pū mātāmua. Mau rohi pehe teie, pāpaʻihia nō te ʻārue, nō te faʻahanahanaraʻa, nā roto i te mau reo hīmene. Teie nei, roto rā i te reira reo hīmene, e taʻa ia tātou, te vāhi faufaʻa atoʻa roto i te hōʻē reo hīmene, te mau paraparau e faʻahitihia ra i roto. E reira ia tātou e ʻite atoʻa ai te ʻoaʻoaraʻa o te ʻāʻau, e ʻaore rā te tahi mea te putapūraʻa o te ʻāʻau, e roto i te hepohepo, e te ʻite atoʻa ra te peʻapeʻa e vai ra i roto. Teie nei, tē vai nei tā tātou mau rohi pehe atoʻa i te fenua i ō tātou nei, te tahi mea ʻoaʻoa, te tahi mau mea te au, e tē vai ra te parau nō te autā ra, te autā ra tō tātou fenua i teie mahana, e mau rohi pehe anaʻe atoʻa te reira, mai te reira atoʻa, tāʻu hiʻoraʻa, te faʻanahoraʻa nō te taramo, tē vai ra tōna nota e faʻataʻahia. Teie nei, nō te hīmene rā atu te reira mau taramo, ʻaita e ʻite mea nāfea rā, mau nūnaʻa ʻĀti Iuta hoʻi ia, tē pāpū maitaʻi tā rātou faʻanahoraʻa i roto i tā rātou mau rohi pehe. Māuruuru nō te reira mau manaʻo, i roto i te oraraʻa o te tamariʻi ʻĪteraʻera i te reira tau. ʻAita rātou e faʻaea noa, mā te ʻore e hīmene, ʻore e ʻārue i tō rātou Atua, tō tātou Atua. Haʻamanaʻo ra tātou i te haereraʻa mai rātou mai ʻAifiti mai, e te haere atu rātou i roto i te peʻau o te miti, o te tēnā hia ra. ʻUa ʻārue rātou, ʻua hīmene rātou. Haʻamanaʻo ra tātou i te ʻaroraʻa o Tāvita e te mau ʻenemi, tē nā ʻō ra, ʻua ʻārue Tāvita i tōna Atua. E ʻia parau anaʻe te parau nō te ʻārueraʻa, nō te faʻaʻoaʻoaraʻa, nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua, e manaʻo te reira, rapport direct avec Dieu, ʻia paraparau anaʻe tātou. Tē nā ʻō ra, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te Taramo 19, tē faʻaʻitehia ra te parau nō te hanahana o te Atua i te hāmaniraʻa ʻōna i teie nei ao. On parle du Dieu créateur. ʻIa taiʻo atu anaʻe tātou i roto i te Ioba, pene 38, tē nā ʻō ra, ʻua hīmene te mau fetiʻa o te raʻi. Mai te peu ʻua hīmene te mau fenua o te raʻi. Tātou, mau taʻata ora, i tā tātou nehenehe atoʻa e hīmene nō tō tātou Atua. ʻO te hōʻē te reira faʻanahoraʻa i te oraraʻa, ʻo te oraraʻa ʻĒtārētia nei, te oraraʻa o tō tātou, ʻaita e vāhi e, ʻaita tātou e faʻaroʻo i te hīmene, e ʻere ānei? ʻOrometua Hiro, e aha nei tō ʻoe manaʻo? E ui ra paʻi tō tātou taeaʻe Rātia Raymond, e aha paʻi te auraʻa te parau taramo, tē nā ʻō ra paʻi, nā roto i te reo mea, te reo Hepera, te parau taramo, nā roto i te tātā, nā roto i te reo Hepera, Tehilim, e aha tōna auraʻa, te parau nō te pehepehe, nō te hīmene. Nā roto i te reo Hereni, te tiʻaturi nō roto mai paha i te parau Tahiti i roto i te reo Hereni, tē nā ʻō ra, psalmoi, te auraʻa te vai ra tā taʻo e taramo, ā? Tē tiʻaturi nei nō te mea e rave rahi mau taʻo Tahiti, ʻua iritihia mai roto mai i te parau, te reo Hereni, mai te mea, te pātereia. Pātereia nō roto atoʻa mai i te reo Hereni, basileia, ʻoia hoʻi pātereia, pātereia nō te Atua. Teie nei, e pāhono ra paʻi i terā uiraʻa, e aha tōna auraʻa, pehepehe, ʻārueraʻa, faʻateiteiraʻa, te tahi mau parau, te tahi mau pohepohe, mau parau nō te ʻārue faʻateiteiraʻa i tō tātou Atua, terā tōna auraʻa, parau nō teie nei mau taramo, e mau pehepehe, e mau hīmene nō te faʻateiteiraʻa, ʻārueraʻa i te iʻoa o tō tātou Atua. Nō te mea, ʻeiaha e haʻamoʻehia, te parau nō te ʻārueraʻa faʻateiteiraʻa i te Atua Poiete, e faʻanahoraʻa te reira mai te tau o te ʻō i ʻĒtene mai ia, e tae roa mai ia tātou, e tāmau ā tātou i te ʻārueraʻa e faʻateiteiraʻa te iʻoa o tō tātou Atua. Terā tōna auraʻa, ʻua riro ia te parau nō teie nei mau taramo, e faʻanahoraʻa ʻo tā te Atua e hinaʻaro, ʻia haʻapiʻi, ʻia hōroʻa i tōna pupu taʻata, mea nāhea paʻi ia tātou, ʻia ʻati tātou i tō tātou Atua, parau mau, ʻaita tātou e nehenehe e hiʻo ʻāfaro i tō tātou Atua, nō te mea, nā te hara e faʻataʻa ʻē ia tātou. Nā roto rā i teie nei mau rāveʻa ʻo tā te Atua i hōroʻa mai nā roto i teie nei mau taramo, e nehenehe tātou e tāuʻa parau, nā roto i te pure, nā roto i te mau pehepehe, nā roto i te mau hīmene, e te reira faʻanahoraʻa, ʻua riro ia ei tūʻati faʻahou ia tātou e tō tātou Atua, nā roto i teie nei mau taramo. Auē hoʻi te faʻahiahia i teie nei mau faʻanahoraʻa, nō te mea, maoti rā te hara i ō mai ai, faʻataʻa ʻē ia tātou, ʻua ʻimi mai rā te Atua i te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tāmau te aha, i te haʻamoriraʻa iāna, nā roto i teie nei mau taramo, nā roto i teie nei mau reo hīmene, nā roto i teie nei mau paraparau nō te faʻaʻiteraʻa i tō tātou ʻoaʻoa ānei, tō tātou peʻapeʻa ānei, i mua i te mau faʻanahoraʻa e fārereihia nei tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻUa riro teie nei mau taramo ei faʻanahoraʻa faʻahiahia roa, tā te Atua e hōroʻa mai nei nō te taʻata nei. Māuruuru. Māuruuru te ʻorometua Hiro nō te reira mau manaʻo haʻapāpūraʻa, tē nā ʻō ra paʻi, tē ʻō nei tātou i te taramo 104, i roto 13 tē nā ʻō ra. E hīmene vau nō te faʻahanahana i tōʻu Atua, tē ora noa ra vau. Maoro noa atu ā tōʻu puʻe mahana i te fenua nei, e tāmau ā vau i te faʻahanahana iāna. E aha paʻi te mea tā tātou i ʻite i roto i te mau taramo, i taiʻo tātou i te taramo 119, e ʻitehia, i roto i te mau taramo, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau ture, tē vai ra te mau faʻaueraʻa, tē vai ra te mau pure, tē vai ra te mau ʻoaʻoa e faʻaʻitehia i roto. Te reira te huru o te mau taramo, te faʻaʻiteraʻa tātou i tō tātou mau manaʻo māuruuru, tō tātou mau manaʻo peʻapeʻa. E haere hoʻi tātou. ʻAita te reira i ʻōpani ia tātou i te hīmene, ʻaore rā i te ʻārue o tō tātou Atua. E aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Anselme? ʻIa, muri mai te mau manaʻo tā e faʻahiti ra te tuahine Clarita, e te ʻite atoʻa ra vau, te parau paʻi nō te taramo, ʻia au te tātararaʻa e hōroʻahia mai, e mau reo, e mau pehepehe teie nei. Hōʻē mea atoʻa tāʻu e ʻite ra, ʻia tāmau tātou hōʻē ʻīrava parau, mea huru taupupū riʻi. Mai te peu tē vai ra te tahi ʻīrava, ʻahani te mau taramo paʻi, tē vai ra tātou, tē faʻaʻohipa atoʻa ra tātou i teie taime, tē vai ra te tahi mau taramo, ʻua pāpaʻihia te tahi mau nota hīmene i niʻa iho. Nō reira, ʻia hīmene nei ʻoe te mau taramo, roto paʻi i te nota, mea ʻōhie atoʻa ia ʻoe, ʻia tāmau mai, ʻia mau ʻāʻau ia ʻoe te reira. E te vāhi tā ʻoe e haere, noa atu e, ʻaita e mea, nehenehe ʻoe ʻia hīmene ʻoe te reira mau hīmene, e rohi paʻi nō te taramo ānei, e mau ʻāʻau atoʻa ia, e tē ʻitehia ra, mea ʻōhie e te taʻata i te tāmau ʻāʻau, te hōʻē hīmene, te hōʻē pehe, te hōʻē nota, e nota pehe hīmenehia, ke tāmau te ʻīrava, hōʻē pene. Te taiʻo i te hōʻē ʻīrava parau, nō reira, ʻua faʻaʻōhie te mau nūnaʻa ʻĀti Iuta, i te nehenehe ia rātou ʻia tāmau ʻāʻau, ʻia nehenehe te mau taime atoʻa, e nehenehe e faʻahanahana i te Atua, ʻa, nehenehe taime e te hepohepo ra ʻoe, haʻamanaʻo ʻoe terā pehe, ʻai, e nehenehe te Atua e tauturu mai. Nō reira, e rāveʻa atoʻa paha ia teie, nehenehe ia tātou ʻia faʻaʻohipa, ʻia au paʻi ia terā ʻōporo, nāfea paʻi te taiʻoraʻa i te taramo. E nehenehe atoʻa ia ʻia hīmene, pāpaʻi i te tahi nota hīmene, niʻa i te tahi mau taramo, e tē vai nei i teie mahana. I roto i te reo popaʻā, tē vai nei terā taramo, e rave rahi, e faʻahanahana ra i te Atua, ʻua tuʻuhia rā te mau nota hīmene, e mea ʻōhie e te feiā ʻāpī ʻia tāmau te reira mau hīmene, e ʻai, mā te ʻite ʻore paha rātou, nō roto mai te pāpaʻiraʻa taramo. E au atoʻa ia tātou e faʻaʻohipa te reira. Māuruuru i te tau o te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua hōroʻa te Atua i terā ʻaravihi i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera nō te hāmaniraʻa te tahi mau mauhaʻa nō te faʻataʻi i te pehe, e ʻere ānei. Non, i roto i tō rātou oraraʻa, tē nā ʻō ra, tē ʻārue noa ra rātou i te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te, tē nā ʻō ra, nāhea tātou ʻia taiʻo i tā tātou taramo. ʻIa taiʻo tātou i roto i te taramo 117, te taramo poto roa ïa o teie mau pāpaʻiraʻa, tē nā ʻō ra, faʻahanahana i te Atua, ʻoutou te mau nūnaʻa. I roto rā i te reira ʻīrava, e Atua, e te nūnaʻa. ʻA teitei i tō tātou Atua, ʻoutou te mau taʻata nō terā vāhi, terā vāhi. Nō te mea, tōna aroha, ʻaita e faito, tōna aroha, e tōna haʻapaʻo maitaʻi. Mea rahi, mea poto roa ʻino te mau manaʻo ʻia taiʻohia nei, mea rahi rā te mau haʻapiʻiraʻa e ʻitehia i roto, te parau nō tō tātou Atua, te parau nō te mau nūnaʻa, te parau nō tōna aroha, ʻua mea rahi, e te parau nō tōna haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻaita e mau ra. Tē vai ra te tahi mau parau nō te haʻamārama ia tātou, te ʻorometua Hiro, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai tō ʻoe mau manaʻo? ʻOia mau, ʻua faʻahiti roa tātou te parau nō te ʻārueraʻa faʻateiteiraʻa i tō tātou Atua. Tē vai atoʻa ra te tahi mau taime, tē vai atoʻa ra te parau nō te faʻaʻiteraʻa te hara. I te tahi mau taime, ʻaita paha tātou i te, tē hape ra tātou, tē hara ra tātou. Nā roto rā tātou i te taiʻoraʻa i teie nei mau taramo, i reira tātou e hiroʻa ai ē, tē hape nei te ʻohipa, ʻaita e tano ra, e au e faʻatitiʻaifaro. E nō te faʻatitiʻaifaroraʻa, e taiʻo ia tātou i terā mau taramo, nō te mea ʻia taiʻo tātou i terā mau taramo, nā teie nei mau taramo, nō roto mai te parau nā te Atua, e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, terā tō tātou tiʻaraʻa ei taʻata, e tē vai ra te tiʻaraʻa o te Atua, e au ia tātou ʻia aha. E ʻere paʻi nā te Atua e faʻatano mai ia tātou, nā tātou rā e faʻatano atu i te Atua. Maoti rā i teie nei mau taramo, e ʻite ia tātou ē, ʻua hiʻa roa tātou, ʻua ātea roa tātou, e faʻahoʻi mai i te vāhi ʻāfaro, terā ʻēʻa ʻāfaro, nā roto, maoti rā i teie nei mau taramo, e ʻite ia tātou ē, ʻua hiʻa tātou, ʻaita tātou e haere ra i niʻa i te ʻēʻa ʻāfaro, e au ia tātou ʻia hoʻi i te Atua ra. Nāhea tātou ʻia hoʻi i te Atua, tē haʻapāpū maitaʻi ra teie nei mau taramo ia tātou, mea nāhea tātou, nā roto hoʻi i te ʻāʻau haʻehaʻa, mā te faʻaʻite tātou i tā tātou nei mau hara, e ʻite ia tātou, mea nāhea tā tō Tāvita i tōna hararaʻa, mea nāhea, e aha tō ʻohipa o tāna i parau, e aha tō ʻohipa o tāna i rave, e ʻite ia tātou ē, nō te mea ʻua rave mai ʻoia, e ʻua turu mai te Atua i te faʻanahoraʻa, e rave atoʻa ia tātou, e ʻite ia tātou, nāhea ia tātou ʻia hoʻi i te Atua, maoti rā teie nei mau taramo, e haʻapāpū mai ia tātou, terā ia te mau taʻahi a tātou, e tāpae e hoʻi i tō tātou Atua, e fāriʻi faʻahou mai te Atua, nō te mea, ʻua fāʻi, ʻua faʻaʻore, ʻua faʻaʻore mai te Atua i tā tātou nei mau hara. Terā. Māuruuru atu ra nei tō manaʻo, te Ansel. E, nō te hōʻē mau taramo, mai tā tātou i ʻite ra, ʻua rau te huru mau taramo, ʻua rau te tāparau i tōna pāpaʻiraʻa i tāna taramo, nō te mau reo hīmene, nō te ʻārueraʻa. E, te tahi taime, tē ʻite ra tātou, tē ʻāvariraʻahia te fare o Tāvita, tōna tiʻahapa, mea nā roto atoʻa te tahi mau ʻārueraʻa o te mau taramo, mau reo hīmene. E, te taime, i roto i te taramo 30, te taramo 30 ia ʻitehia ai, tē ʻāvariraʻahia tōna, te fare o Tāvita, mea nā roto i te mea, tē vai ra te mau taramo i ʻārue hīmenehia. E te taime faʻaoraraʻahia o Tāvita, ʻua pāpaʻi atoʻa ʻoia te tahi mau taramo. Nō reira, e ʻite tātou mea pāpū maitaʻi, tē vai atoʻa ra te taramo nō te mahana tāpati, mahana ʻārueraʻa ia, faʻahanahanaraʻa i te Atua, i roto i te mahana tāna i faʻataʻa nō te taʻata, e ʻārueraʻa taʻa ʻē, nō te nūnaʻa taʻatoʻa, nō te mau ʻāmuiraʻa i tae mai i te reira mahana tāpati, tē ʻārue ra rātou i te Atua. Nō reira, e riro hoʻi te taramo, e faʻateitei atoʻa i tō tātou ʻāʻau, ʻia faʻahanahana, ʻia roto i te haʻamoriraʻa atu i tō tātou Atua. Nō reira, nō rātou i terā ra mahana. E tiʻa atoʻa nō tātou i teie mahana nei, ʻia faʻaʻohipa atoʻa te mau taramo nei, roto i tā tātou mau ʻārueraʻa. Te tahi manaʻo atoʻa. Māuruuru nō te hōʻē o te mau fānaʻoraʻa tātou i te anotau atoʻa, mau ʻĒtārētia, terā ia fānaʻoraʻa i te ʻārueraʻa i tō tātou Atua. Mea au roa nā tātou e haere mātaʻitaʻi i te tahi mau hīmeneraʻa, mau ʻāruʻi hīmeneraʻa, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. E au hoʻi ʻia hīmenehia nō te mea, te mea ʻoaʻoa te reira, ʻia faʻaʻite te taʻata i tō rātou ʻoaʻoa i roto i te mea haʻamoriraʻa. I hea moʻe tātou i te taime faʻanaho ai te tamariʻi ʻĪteraʻera i tā rātou pupuraʻa tūtia, i roto i tā rātou mau, les fêtes annuelles, te mau ʻōroʻa o te mau matahiti atoʻa, te mau ʻōroʻa Pāta nei, tē vai ra hoʻi te mau pupu hīmene nō te faʻaʻiteraʻa, te faʻahanahanaraʻa i tō tātou Atua. E ʻere noa paʻi nā roto noa i te faʻatiʻa noa raʻa i te parau, nā roto noa i te taiʻoraʻa i te parau, nā roto noa i te hōroʻa noa i te hōhoʻa, terā rā, ʻua ʻāpeʻe atoʻa tō rātou mau manaʻo, nā roto i te mau pehe, ʻo tei parauhia i teie mahana e parau taramo, nō te faʻahanahanaraʻa i tō tātou Atua. Tē vai ra, nō te mea, tē vai ra i tō tātou oraraʻa ʻĒtārētia i teie mahana, ʻaita tātou e nehenehe e haʻamori noa tō tātou Atua, e ʻaita tātou e hīmene atoʻa nō te ʻārue i tōna iʻoa. Nō te mea, e roaʻa mai te ʻoaʻoa ʻia faʻahanahana anaʻe tātou i tō tātou Atua, nā roto i te mau hīmeneraʻa. Nō te mea, mea rahi te mau feiā ʻaravihi i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia, mea ʻite maitaʻi i te parau nō te pehe, mea ʻite maitaʻi i te parau nō te hīmene, mea nehenehe, e mea māuruuru, ʻia faʻaroʻo anaʻe ia rātou i hīmene. Nō te mea, tē haʻamaitaʻihia ra tō tātou Atua. Tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo, ʻorometua Hiro? ʻAita, parau mau, roto i te parau nō teie nei mau taramo e vai nei, te rahiraʻa o te mau taramo e hīmene anaʻe teie, tē nehenehe ia tātou e parau e puta hīmene teie, e rave rahi mau hīmene, terā rā, tē vai ra te tahi parau, ʻua ravehia, ʻua tuʻuhia te tahi mau nota, e ʻia hīmene anaʻe hia mai, auē te tariʻa i te navenave, te faʻaroʻoraʻa i te auraʻa nō teie nei mau taʻo roto i teie nei mau reo hīmene, nō te mea te parau nō te pehepehe te hīmene, e pārahiraʻa faufaʻa roa teie hou atu ra roto i te oraraʻa o te mau taʻata Tahiti, roto hoʻi i te parau o te feiā ʻārueraʻa i tō tātou Atua. Hōʻē vāhi haʻamoriraʻa te Atua, ʻaita e hīmene, e ʻere nōʻu, e ʻere te vāhi e ʻoaʻoa te reira. Parau mau, e pure tātou, ʻua tae hoʻi te taime nō te pure, e au atoʻa ra, ʻia vaiihohia te tahi taime, nō te tuʻuraʻa mai te tahi mau nota, te tahi mau pehepehe, ʻia faʻaroʻo tātou, e haʻamanaʻo tātou i te mau parau atoʻa o tē faʻahiti i roto i teie nei mau reo hīmene, nō vai te hanahana, nō tō tātou Atua i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa riro te parau nō teie nei taramo, teie nei mau hīmene, e vāhi e faʻaʻoaʻoa ia tātou, nō te mea tē ʻoaʻoa nei tātou nō te aha? Nō te mea tē haʻamori nei, tē faʻateitei nei tātou i tō tātou Atua. E ʻua riro ia te parau nō teie nei taramo i roto roa i te Pīpīria, e pārahiraʻa faufaʻa roa te reira. Nō te mea i roto atoʻa i tō tātou nei oraraʻa, te parau nō te pehepehe teie nei mau hīmene, e mea faufaʻa atoʻa te reira i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻAita e nehenehe e manaʻonaʻo i te hōʻē ao, te hōʻē vāhi, ʻaita e hīmene, ʻaita e pehepehe, tē tiʻaturi nei e vāhi peʻapeʻa roa ia te reira. E tē tiʻaturi nei ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia pārahi nō tātou i roto i te ao peʻapeʻa, roto rā i te ao ʻoaʻoa, e nā roto i teie nei mau taramo, teie nei mau nota, teie nei mau nota mea. ʻIa taiʻo tātou i te tahi mau taramo, tē ʻitehia ra tātou, terā taramo, e au ia ʻia faʻataʻahia terā tītā, terā mauhaʻa, nō te hīmeneraʻa i terā hīmene. Tē taʻa ra ia tātou, te tahi taramo, nō te tahi hoʻi e faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau ā, nō te ʻōroʻa fānauraʻa ānei, nō te tahi faʻanahoraʻa, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tahi ʻohipa o tei tupu i mūtaʻa iho, tē ʻite ra ia tātou, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, tē vai ra hoʻi te taime nō terā pehepehe, e nō terā pehepehe, e au tātou hīmene, e au tātou ʻia haʻuti, terā paʻi te tahi mau manaʻo ā. Māuruuru, nō te mea te parau nō te hīmeneraʻa, nō te taramo, nō te faʻateiteiraʻa i tō tātou Atua, tēnā, ce sont les expressions des sentiments du cœur, nō roto mai tō tātou māfatu, nō roto mai tō tātou feruriraʻa, ʻua tuʻu tātou, ʻua pāpaʻi tātou, nō te mea ʻua hinaʻaro tātou ʻia ʻitehia mai, i te mea tā ʻoe, le message que tu veux faire passer, ʻia ʻitehia mai, nā roto ānei te hīmene, e nā roto ānei te mau pehe. E aha tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Anselme? ʻA parau mai ʻoe i tō ʻoe mau manaʻo, faʻaitoitoraʻa. E tāʻu e ʻite ra, tāʻu e hiʻo ra, mai te peu ʻua ʻitehia e te nūnaʻa ʻĀti Iuta te mau faʻanahoraʻa nō te mau pehepehe, ʻia mau hīmenehia, e mai tā tātou e ʻite, te mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia ra, mea faʻaʻoruhia mai te Atua. ʻAita paʻi, ʻua faʻaʻorua mai te Atua te mau parau i pāpaʻihia, te mau perofeta, te mau ture a Mōte, mea ʻua faʻaʻorua atoʻa mai rā te Atua te mau rohi pehe, teie paʻi mau taʻata tei pāpaʻi mai te mau pehe. E roto ia i tā rātou ʻārueraʻa, roto tā rātou haʻamoriraʻa, e nō reira, e tuhaʻa atoʻa tō te pehe, tō te hīmene, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua. E tā tātou i ʻite i roto i te Taramo 92, e taramo teie nō te mahana tāpati, roto i tā rātou ʻārueraʻa i mahana tāpati, e tē vai ra te Taramo 105 ʻosi, e nō te taime ia, ʻoaʻoa rātou, haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, nō te mau faufaʻa atoʻa tā rātou i roaʻa mai, e te mau nātura atoʻa e haʻati mai ra, tē ʻārue rātou. Nō reira, ʻua faʻaʻorua atoʻa te Atua, i roto i teie mau tāparau nei, i roto i teie mau rohi pehe nei, e aha rā te nota e tuʻu i roto i tā rātou mau haʻamoriraʻa, e nā roto i te hīmene, e tē ʻite atoʻa ra tātou i teie mahana, e tae mai te hōʻē ʻupaʻupa navenave maitaʻi, ʻoaʻoa te ʻāʻau, mai te mea ra, e faʻateitei roa atoʻa tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa, i roto i te haʻamoriraʻa. Tā teie reo hīmene, e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou teie mahana. Tē ʻite ra tātou te reira, nō reira, ʻua riro mau ia te mea faufaʻa rahi nō tātou, ʻia ʻite atoʻa te parau nō te taramo. E tātou, Vai, ʻia iho nei, maoti te haʻapiʻiraʻa tāpati i te Taramo, e nehenehe nō ʻōna te hōʻē parau pāpaʻihia, e rohi pē terā, mea te nota ra hoʻi, te ʻāti Iuta ra paʻi, tē vai ra hoʻi tā rātou nota, nō niʻa hoʻi tā rātou Taramo, ʻaita paʻi ʻo ʻite i te reira. Mea tē ʻite ra rā vau i teie mahana, tē vai nei te tahi mau taeaʻe, mau tuahine tō tātou, tē ʻiriti mai te tahi mau Taramo, i niʻa hoʻi te tahi mau pehe, tā rātou i pāpaʻi. Nō reira, e ʻua riro atoʻa te reira i faʻaʻoaʻoa ia tātou, e faʻatomo atoʻa ra ia tātou i roto i te hōʻē haʻamoriraʻa i te Atua mana hope. Mahana tāpati ānei, e te mau taime atoʻa e ʻoaʻoa tātou, e nehenehe tātou e hīmene teie mau hīmene. Haʻamaitaʻiraʻa i te Atua. Māuruuru nō te reira mau manaʻo, nō te mea, te hāmaniraʻa te Atua, te raʻi e te fenua. Tē nā ʻō ra, les étoiles du matin éclataient en chants d'allégresse. Te mau fetiʻa ʻōpeʻopeʻo, ʻua haʻapūai rātou i te hīmeneraʻa. ʻAita e taʻata e haʻamaitaʻi i te Atua, tē nā ʻō ra, chants d'allégresse, mau hīmene faʻahanahanaraʻa i tō tātou Atua ʻo tei poiete ia tātou. E tae noa atu te mau raʻi, tē nā ʻō ra, tē parau hua nei te raʻi. Te ʻohipa mātāmua tā te Atua e hinaʻaro, ʻia faʻahanahanahia tōna iʻoa. Nā roto ānei i te hīmene, nō te mea, ʻia hīmene te hōʻē taʻata e ʻanaʻanatae, te taʻata e faʻaroʻo. ʻIa paraparau anaʻe te hōʻē taʻata, maoro noa atu tāna paraparauraʻa e roaʻa mai te, e fiu, e mea fiu e paraparau nei, e hīmene anaʻe rā te mau taʻata. ʻIa maoro noa atu ā, rahi noa atu ā ʻoe i te auraʻa, i te faʻaroʻoraʻa iāna, te hīmeneraʻa. E ʻere ānei te parau nō te ʻārueraʻa i tō tātou Atua nā roto i teie mau Taramo, e parau nehenehe nō tō tātou oraraʻa faʻaroʻo? ʻOrometua Hiro, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻAita, te parau nō te pehepehe, te mau pehe, e nehenehe e hīmenehia nei tātou, ʻua riro te reira mea e faʻaʻoaʻoa rahi roa, ʻia te tahi mau taime, ʻia peʻapeʻa anaʻe e faʻaroʻo tātou te tahi mau reo hīmene, ʻua riro e faʻaʻoaʻoa. E hiʻo maitaʻi tātou i roto i teie nei ao tātou, ʻia ʻati tātou teie nei ao, te mau fenua atoʻa, te mau vāhi atoʻa, e tē vai ra hoʻi te parau nō teie nei pehepehe. Taʻata i tāna faʻanahoraʻa, te pupu taʻata i tōna faʻanahoraʻa, terā rā, ʻua riro te parau nō te pehepehe, e faʻanahoraʻa o tā te Atua e tiʻaturi nei au, e faʻanaho atoʻa mai nō te taʻata. Nō te mea, ʻeiaha haʻamoʻehia tātou, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, nā vai e ʻāpeʻe mai iāna, nā teie nei mau mauihaʻa, nō te ʻārueraʻa, faʻateiteiraʻa i te iʻoa o tō tātou Atua, ʻua riro te parau nō te pehepehe nō teie nei mau reo hīmene, e riro e faʻanahoraʻa o tā te Atua e faʻanaho nō te taʻata, nō te aha? ʻIa ʻoaʻoa ʻōna, ʻia faʻaʻoaʻoa ʻōna iāna, e hau atu ra, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tūʻati atu i tō tātou Atua. Nā roto i teie nei mau pehepehe, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te reira mau Taramo ia tātou ē, te maitaʻi rahi o tō tātou Atua, te aroha o tō tātou Atua, e hau atu ra, tāna faʻanahoraʻa o tāna e hinaʻaro nei nō te taʻata nei, ʻua hinaʻaro nō te Atua i te mau maitaʻi atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia maitaʻi noa. E nā roto i teie nei mau pehepehe, nā roto i teie nei mau Taramo, e māramarama ia tātou ē, ʻia hīmene anaʻe tātou i te tahi Taramo ānei, ʻaore rā, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie nei mau Taramo, i reira ia tātou e māramarama maitaʻi ai te maitaʻi e te aroha o tō tātou Atua, nā roto i te mau mea i pāpaʻihia mai nā roto i teie nei mau Taramo. Terā paʻi te mau manaʻo. Māuruuru nō te reira mau manaʻo haʻamāramarama i roto i te mau Taramo tā tātou ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i roto i te mau hīmene. E aha tā tātou e ʻite ra? Tē vai ra te ʻoaʻoa, tē vai ra te ʻāʻamu nō te hōʻē taʻata, tē parau ra paʻi hōʻē taʻata hīmene tuiroʻo. Te taʻata hau i tōna ʻo tē nā ʻō ra ʻōna, mon message passe plus vite, plus rapidement par un chant. Tāʻu parau hinaʻaro e parauhia, e faʻaʻite i tōʻu ʻāʻau, tōʻu manaʻo i tōʻu ʻāʻau, nā roto i te reo hīmene. Alors, ʻua riro te hīmene, on ne peut pas vivre sans chant. ʻAita tātou e nehenehe e ora i te hōʻē oraraʻa, e ʻaita e hīmene, e ʻaita e pehe. Nō te mea te hīmene, nō te faʻaʻoaʻoa ia tātou noa atu e mau taʻo peʻapeʻa tō roto. E aha tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Anselme? E mea pāpū maitaʻi e tuahine Clarita, e tē ʻite ra tātou, roto i te taime, te hōʻē taime hevaraʻa. ʻIa maʻiri te hōʻē mero ʻutuāfare i roto i te taʻoto o te pohe. Tē hīmene atoʻa ra tātou, e aha te hīmene e faʻaʻotohia i te reira taime? E parau mau, tei roto te ʻutuāfare, te ʻoto, te māuiui, te toʻetoʻe nō te mero ʻua taʻe, mea, nā terā rā rohi pehe i faʻauruahia i te pāpaʻi mai te mau pehe, ʻua riro atu ra te hīmene ei tāmāhanahanaraʻa i te ʻutuāfare. E tē ʻite atoʻa ra tātou i te reira mau reo hīmene, e tē vai atoʻa ra te mau taramo, tē nehenehe e tāmāhanahana te taʻata i roto i te peʻapeʻa. E mai iā Tāvita atoʻa, ʻua ʻite atoʻa ʻōna i te reira, ʻua fārerei ʻōna i te reira i roto i tōna oraraʻa. Nō reira, te parau nō te taramo, e mau reo hīmene teie, e mau pehepehe teie, tā te mau tāparau i pāpaʻi. Terā, tē ʻite ra tātou, terā taime ʻoaʻoa, tē vai ra te reo hīmene ʻoaʻoa. Roto i te taime peʻapeʻa, e au ʻia tāmahanahanahia. ʻUa ʻitehia mai te mau rohi pehe, te tahi mau nota hīmene, nehenehe e tāmahanahana i te ʻutuāfare fētiʻi. Nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻaita tātou i taʻa ʻē, e fārerei hoʻi tātou i te taime ʻoaʻoa, e fārerei atoʻa tātou i te taime fifi, tē vai nei teie mau taramo e nehenehe e faʻaitoito ia tātou. Tē vai ra mau taramo a Mōte, taramo e 90, nehenehe e faʻaʻite mai i te huru paʻi e tae tātou i tō tātou paʻariraʻa, te ruhiruhiaraʻa, ʻua riro atu ra te reira taramo, e tāmahanahanaraʻa ia tātou, e tō te ʻutuāfare atoʻa. Nō reira, e faufaʻa rahi tō te taramo, e mea faufaʻa rahi nō tātou i teie mahana, ʻia au te upoʻo parau, nāhea tātou ʻia taiʻo anaʻe i te mau taramo. Amen. Ouais. Tē nā ʻō ra paʻi, chaque psaume a son histoire. ʻIa taiʻo tātou i te taramo mai te pene, mea, taramo 1, tae noa atu taramo hopeʻa, tē vai ra hoʻi, ʻia taiʻo anaʻe tātou, tē vai ra hoʻi te hōʻē ʻāʻamu i roto. E ʻite tātou ē, e taʻata ʻua peʻapeʻa ānei ʻōna, ʻaore rā ʻua fifi ānei ʻōna, ʻua rave ānei ʻōna hōʻē ʻohipa hape, e hinaʻaro ānei ʻōna e tātarahapa, tē vai ra te ʻāʻamu i roto i te taramo tātaʻitahi. E ʻere ānei, e te ʻorometua Hiro? ʻOia te parau nō te taramo, mai tā tātou e paraparau iho nei mai te ʻōmuaraʻa, e faʻanahoraʻa maitaʻi roa te reira, ʻua riro te Atua e arataʻiraʻa, e tautururaʻa ia tātou, i roto i te mau taime hoʻi ra e peʻapeʻa nei tātou, nā roto i teie nei mau taramo, e nehenehe paʻi te tahi manaʻo ʻāpī, manaʻo faʻaitoito, e roaʻa faʻahou mai ia tātou, noa atu ā te mau fifi atoʻa, nō te mea, te mau taramo ānei, te mau taime atoʻa, e rave tātou i te tahi ʻupaʻupa ānei, haʻuti tātou i te tahi nota ānei, i reira tātou e hōroʻa mai i te tahi mau parau, mau parau nehenehe i roto i teie nei mau parau, ʻua riro te reira mai e haʻamarū ia tātou, e faʻaʻoaʻoa ia tātou, e hau atu ra, ʻia nehenehe tātou ʻia fātata atu i te hoʻi i tō tātou Atua. Nō te mea, te mana nō te hōʻē pehe, e mana pūai tōna i niʻa i te huru o te taʻata. Te mau taime ʻia riri anaʻe tātou, ʻia faʻaroʻo tātou i teie nei mau pehe, e topa mai te riri ānei, e ō mai te ʻoaʻoa, ʻua riro te parau nō te pehe, e faʻaʻoaʻoa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, nō reira, faʻaʻohipa anaʻe teie nei mau faʻanahoraʻa, nō te mea tē hōroʻa mai ra te Atua i teie nei mau taramo, e ʻua riro ia ei māmāraʻa i tō tātou mau hopoiʻa, faʻaitoito atu ia tātou, noa atu ā te mau fifi nehenehe e fārereihia tātou i roto i tō tātou nei mau oraraʻa. Māuruuru, nō te mea, mea rahi roa te mau taʻata i pāpaʻi i teie puta taramo, ʻia hiʻo anaʻe tātou mai ia Tāvita, ʻaore rā te ariʻi Toromona, ʻia taiʻo tātou i tō rātou ʻāʻamu, e te mau tamariʻi ʻōtora, te mau feiā i pāpaʻi, e taiʻo tātou i tō rātou mau ʻāʻamu. Terā rā, noa atu e aha te mau ʻohipa hape tā rātou i rave, mau ʻohipa fifi ānei i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia taiʻo tātou i tā rātou mau taramo i pāpaʻi, e faʻaʻite mai ra te reira ia tātou, e aha tō rātou huru, piri roa rātou i te Atua, nō te mea, tē faʻahanahana ra rātou i te Atua, noa atu te mau ʻohipa tā rātou i rave, ʻua ʻite rātou ē, e Atua maitaʻi, e Atua tē faʻaʻore i te hara, e ʻite rātou, e hōroʻa rātou, tā rātou mau manaʻo atoʻa i roto i te mau hīmene tā rātou i pāpaʻi. E ʻere ānei, taeaʻe Anselme? ʻOia ia, mea pāpū maitaʻi, e parau na vau terā paʻi taramo 121, mea i roto rā i te reo farāni, tē vai ra, tē hīmenehia nei terā taramo. Hiʻo ānei tō mata? Je lève mes yeux vers les montagnes. E roa ka tātou e ʻaravihi te hīmene, mea tē vai ra terā taramo 121, tē vai nei te tahi o tō tātou, te tiʻi o te tahi nota, roto i te reo farāni, e tē hīmenehia nei terā taramo. Tāʻu hiʻoraʻa, i te ʻōmuaraʻa te parau nō te taramo, e mau pehepehe anaʻe teie, tā teie mau rohi pehe i roto i tō rātou feruriraʻa, faʻaruaraʻahia te Vārua Maitaʻi o te Atua, i roto i terā taime mau tā rātou e fārerei ra, tē ʻoaʻoa ra, ʻua pāpaʻi rātou, i roto i terā taramo 121, e riro paha te uiui ra tōna manaʻo. E hiʻo ānei tō mata i te mau ʻāivi, e noaʻa ānei te tauturu i reira, i roto rā ia te tahi huru rohi pehe, terā, i ō tātou i teie mahana nei, terā taramo 121, i roto i te reo farāni, tē vai ra tōna pehe, tē hīmenehia ra teie taramo. Terā, e mea rahi, hiʻo nei paʻi te 150 taramo. E parau ïa, 150 mau reo hīmene teie, ʻaita rā tātou i ʻite, tei roto paʻi ia te reo mea, reo ʻāti Iuta hoʻi, ia rātou i tā rātou pehe. Teie nei, ʻaita rā tātou i ʻite i te reo. Māuruuru, nō te mea i te oraraʻa o te taʻata, ʻua rau huru tō tātou oraraʻa, tō tātou mau fifi e fārerei. Terā rā, i roto i te mau hīmene e faʻaroʻohia, i roto, hōʻē noa fā, tā te taʻata hara, taʻata ʻua rave i te ʻohipa ʻino, taʻata ʻua rave i te ʻohipa maitaʻi, hōʻē noa fā, ʻia parau rātou i te parau nō te Atua, e Atua maitaʻi. E ʻere ānei, mai iā Tāvita, mai iā Toromona, mai iā te mau tamariʻi o Tora, faʻaʻite rātou hōʻē noa manaʻo, e Atua maitaʻi, e Atua haʻamaitaʻi, e Atua e au ʻia faʻahanahanahia, e Atua ʻo tē hiʻo mai i tō rātou oraraʻa, e Atua ʻo tē tātaʻi i tō rātou oraraʻa. Te reira te fā, i roto i te mau taramo tā rātou e faʻaroʻo. Nō te mea, tē ʻō nei tātou i te taramo 42, tē nā ʻō ra, mai te hōʻē ʻairi hiaʻai ra i te pape, ʻoia atoʻa tōʻu vārua iā ʻoe tōʻu Atua. Hōʻē ā huru mau taramo atoʻa tā rātou i pāpaʻi, hōʻē ā hiaʻai tō rātou. E aha tō ʻoe manaʻo, ʻorometua Hiro? ʻAita te manaʻo pūʻohu nō niʻa hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie mau taramo. ʻUa riro teie nei mau taramo, teie nei mau pehepehe, e faʻanahoraʻa pūai mau nō te hōʻē taʻata ʻo tē hinaʻaro i te tahi ʻatiraʻa fātata, te tahi ʻatiraʻa pāpū e tōna Atua, te mau taime, ʻaita anaʻe tātou i ʻite e aha te ʻohipa o tāʻu ora, e aha te mea o tāʻu ia nei i roto i te pure, e rave noa tātou i te tahi taramo ānei, e taiʻo teie nei mau taramo, ʻua riro atoʻa teie nei mau taramo e pure, ʻoia hoʻi faʻaʻiteraʻa i te mea ʻo tātou hinaʻaro e faʻaʻite i tō tātou Atua, nō te mea, tē vai ra paha te peʻapeʻa rahi i roto i tō tātou, ʻaita tātou i ʻite faʻahou e aha te parau e parau i te Atua, rave tātou i te tahi taramo, e ʻiri tātou, e heheu tātou i tāna ra parau, taiʻo tātou, mai te mea ra, teie tātou tē paraparau nei i tō tātou Atua, e pāhono atoʻa mai te Atua ia tātou, nā roto atoʻa i te tahi mau taramo, nō te faʻaitoito atu ia tātou, roto i te mau vāhi, roto i te mau taime, tē peʻapeʻa nei tātou roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, ʻua riro teie nei mau puta, teie nei mau taramo, teie nei mau pehepehe, e riro ia e faʻaitoito rahi nō tātou roto hoʻi ra, teie nei oraraʻa e orahia nei tātou. E ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea, mea ʻoaʻoa noa i te mau taime atoʻa, maoti rā rā teie nei mau pehepehe, teie nei mau taramo, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe noa ia tātou, tē piʻi iho te Atua ia tātou i te mau taime atoʻa, e nā teie nei mau taramo e haʻapāpū mai ra i te reira. Māuruuru, manaʻo anaʻe vau ē tē tīaʻi noa ra te Atua ʻia faʻahanahana tātou nā roto i teie mau hīmene, mau taramo. ʻIa ʻitehia tōna hanahana, tō tātou, faʻaʻite tātou i tō tātou ʻoaʻoa, e aha tō ʻoe manaʻo taeaʻe Sam? Mea pāpū maitaʻi, mai te tahi mau taime, roto paʻi tō tātou mau hahaereraʻa, roto i tō tātou taime tere nā roto i te pereʻoʻo uira, te tahi taime e faʻaʻama nei tātou i te mau rāveʻa rātio, e taime te mau nota hīmene, e haʻamori i te Atua, teie nei, e peʻe atoʻa hoʻi tātou i te reira manaʻo. Nō reira, mau taime atoʻa paʻi vai ʻōtare noa ra ʻoe, ʻoe ʻutuāfare, terā taime, ʻaita tamariʻi hoʻi mai te reira i te fare. Teie nei, e riro atoʻa te pehepehe, e faʻaʻoaʻoa, e ʻimi ʻoe te pehe ʻoaʻoa, e te pehe rā e nehenehe e arataʻi paʻi tō tātou manaʻo i te Atua ra, e faʻateitei tō tātou feruriraʻa i te Atua ra. Mai te peu ra e tuʻu mai tātou mau pehe riʻi, e mea ʻāueue noa, mea haʻapaʻo māniania noa, ʻaita te feruriraʻa e ʻatihia atu ra i roto i te Atua, mea ʻimi rā tātou te mau rohi, mau pehe, e nehenehe e tāʻati ia tātou i roto i te Atua, ʻia ʻite tātou e aha tō te Atua hinaʻaro. ʻIa tupu te ʻoaʻoa, e ʻia haʻamanaʻo tāmau tātou i te mau taime atoʻa, ʻo Ietu te fā, ʻo Ietu tā tātou e ʻia tītau, te taime atoʻa o tō tātou oraraʻa. I rāpae ia Ietu ra, e nehenehe e taupupū te mau ʻohipa. ʻA haʻamanaʻo, e te tahi taime, mai ia Tāvita, ʻua topa atoʻa Tāvita te tahi taime, e taime ʻia fifi ra ʻōna, haʻamanaʻo ra ʻōna, ʻo Iehova tōʻu tīaʻi, tōʻu pāruru, tauturu fātata i roto i te ʻati. E taramo te reira, terā ia taramo 46, nō reira, ʻua riro te mau pāpaʻi taramo e te faʻahaʻamanaʻo ia tātou, nā roto ānei te haʻamoriraʻa, nā roto ānei te mau rohi pehe, e haʻamanaʻo tātou ʻia fāriʻi i te Atua, ʻoia tō tātou arataʻi, tō tātou tauturu i te fātata i te mau taime atoʻa. Māuruuru, i roto i tō tātou oraraʻa, tē ʻimi ra tātou i te tahi mau rāveʻa nō te tāmarū i tō tātou mau peʻapeʻa. E te hīmene, mea rahi te mau taʻata e faʻaroʻo ra i te mau hīmene, mea rahi tō parau ʻahua e faʻatiʻa mai iāʻu ē, tō rātou mau peʻapeʻa e faʻataʻi rātou i te rātio, ʻua ʻimi rātou i te rāveʻa, te mau hīmene, nō te tāmarūraʻa i tō rātou mau peʻapeʻa. Te reira te hōʻē o te mau fānaʻoraʻa e faʻaroʻo tātou i te mau hīmene. ʻEiaha noa nō te ʻārue noa i tō tātou Atua, nō te haʻamaitaʻi noa iāna, nō te mea e tiʻa ʻōna i ʻāruehia, i haʻamaitaʻihia, nō te tāmarūraʻa i tō tātou mau peʻapeʻa, nō te tāmarūraʻa i tō tātou mau fifi, nō te mea e oraraʻa fifi hoʻi teie. Tē haere tātou i tō tātou mau manaʻo riʻi hopeʻa i roto fātata i te faʻaoti, e nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo riʻi nō te ʻōpani i tā tātou mau paraparauraʻa, faʻakata roa, e 5 miniti tō ʻoe. Te ʻorometua Hiro, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. Te parau nō teie nei mau taramo, tē nā ʻō ra paʻi tātou parau nō teie nei hepetoma, mea nāhea tātou ʻia taiʻo i te taramo, mea nā roto hoʻi ia te vaiihoraʻa tātou nā te Vārua Maitaʻi tātou ʻia arataʻi. Te fā o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ʻite te ʻēʻa ʻāfaro, te ʻēʻa parau mau, te ʻēʻa e maitaʻi roa ia tātou. E ʻua nehenehe teie nei mau taramo mai te peu tē hōroʻa nei tātou i tō tātou taime i te taiʻoraʻa. ʻIa taiʻo tātou nā, mā te tūraʻihia mai tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, i reira tātou e ʻoaʻoa ai, nō te aha? Tē ʻoaʻoa nei tātou, nō te mea tē māramarama maitaʻi ra tātou te huru mau o terā Atua aroha tō tātou. Terā e tōna auraʻa, ʻite noa ai tātou i te mau ʻohipa tiʻa ʻore paha e tupu nei, ʻite ra tātou i te mau faʻanahoraʻa, ʻaita e tano ra. ʻIa hiʻo tātou, ʻia taiʻo tātou i teie nei mau taramo, ʻia pārahi tātou i roto i te pure, i reira tātou e māramarama maitaʻi te parau nō te fifi, te parau nō te ʻino, te parau nō te hara, e ʻere te reira te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua nō te taʻata. ʻUa nehenehe paʻi teie nei mau taramo e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, e ʻita roa atu tō tātou Atua e hinaʻaro ʻia ʻino tātou, ʻia maitaʻi noa rā tātou. E te tahi faʻanahoraʻa o tāna i vaiiho mai, teie nei mau pehepehe, teie nei mau taramo, mai te peu tē peʻapeʻa ra ʻoe, faʻaroʻo, taiʻo i te tahi mau taramo, mai te peu ē, tē fifi ra ʻoe, ʻa hīmene mai terā mau taramo, ʻia nehenehe ʻoe ʻia māuiui faʻahou i roto i tō ʻāʻau, e hau atu ra, e pure ʻoe i te tahi nei mau taramo, ʻia nehenehe te Atua ʻia pāhono mai tā ʻoe mau aniraʻa, e ʻia nehenehe terā hau tāna e hōroʻa mai, e faʻatupu i te tahi ʻoaʻoa taʻa ʻē i roto i tō tātou nei mau ʻāʻau. Nō reira, terā te tahi mau manaʻo hopeʻa nō tātou, māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i roto i te parau hoʻi nō teie nei heheuraʻa i tāna parau, e te māramaramaraʻa tātou i teie nei mau taramo. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, ʻeiaha manaʻohia, ʻeiaha haʻamoʻehia ia tātou. Te hāmaniraʻa a te Atua, poieteraʻa a te Atua i teie nei ao, tē nā ʻō ra ʻua faʻahanahana te mau fetiʻa, ʻua faʻahanahana te mau raʻi, ʻua faʻahanahana te mau merahi. ʻEiaha atoʻa e haʻamoʻehia ia tātou i hoʻi anaʻe mai Ietu. Tē nā ʻō ra ʻa peʻehia ʻōna i tāna mau merahi. Mau merahi. Mau merahi. Mea ʻārue. ʻĀrue i tō tātou Atua. E mea hīmene, nō te mea, ʻia hīmene anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna e faʻaʻite noa i tōna peʻapeʻa, faʻaʻite atoʻa ʻōna i tōna ʻoaʻoa, noa atu ē tē vai ra tōna fifi. E aha tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Anselme, te taʻo, mau manaʻo riʻi hopeʻa hou tātou e faʻaoti atu ai. Mai, i roto paʻi i te taime peʻapeʻa ra, ʻia hīmenehia mai te tahi mau taramo, e riro tei roto nei ʻoe peʻapeʻa, e nehenehe paʻi te taramo e tāmāhanahana, tauturu ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tiʻa faʻahou mai ai i niʻa. Mea ʻāreʻa rā, ʻia ʻoaʻoa anaʻe ra, e faʻateitei roa atu ā ia teie mau taramo, teie mau reo hīmene ia ʻoe i mua i te Atua. Nō reira, te reira tā tātou ʻimiraʻa. Te taime ʻua piʻo te upoʻo i raro, e nehenehe te taramo e faʻatiʻa ia ʻoe i niʻa. E mai te peu ē tē ʻoaʻoa ra ʻoe, tē tiʻa ra, tē maitaʻi ra te haereʻa, e faʻamaitaʻi atu ā te mau reo hīmene o te parau nā te parau, te mau reo hīmene o te parau nā te Atua, e faʻateitei i tō tātou manaʻo, e faʻateitei roa atu i roto i te tiʻaturiraʻa, e hoʻi mau mai ā ʻo Ietu. E mai tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻia tae taua mahana, e fā mai Ietu mai niʻa mai te mau ata o te raʻi, e hīmene tō te raʻi, e ʻāmui atu te feiā parautiʻa, i tīaʻi atu ia Ietu, e ʻāmui atu ʻo rātou ia tā te ʻApotarupo pene 14 e parau ra, e tiʻa atu rātou i niʻa i te miti ʻanaʻana, e ʻārue rātou i te Atua i te reo hīmene. Haʻamoʻa te ʻārenio. ʻĀrenio. Te tahi manaʻo. E ʻoaʻoa rahi ia te reira mahana. Nō reira, tē pūʻohu ra ia te parau nō te ʻoaʻoaraʻa, nā roto i te reo hīmene, ʻia haʻamaitaʻi ia te Atua ia tātou i roto i te reira tuhaʻa. Māuruuru nō teie mau manaʻo, ʻorometua Hiro, e taeaʻe Anselme, i roto i te parau, tāmau tātou i te taiʻo i te mau taramo, ʻua riro te reira faʻaʻoaʻoa i tō tātou oraraʻa, nō te mea tae ki te mau taime i fifi i tātou peʻapeʻa riʻi, ʻa taiʻo i te mau taramo. Nō te mea i roto i te mau taramo, e ʻite tātou i te huru o te Atua, e ʻite tātou i tō tātou huru, e ʻite tātou te mau haʻamaitaʻi tā te Atua e rave ra nō tō tātou mau ʻutuāfare, nō tā tātou mau tamariʻi, e tae noa atu i te mau vāhi tātou tē rave ra i te ʻohipa, ʻaore rā tē faʻaea ra. ʻIa riro teie matahiti ʻāpī, e matahiti ʻoaʻoa nō tātou pāʻatoʻa, te ʻimiraʻa i te Atua, nō te mea ʻua fātata ʻōna i te hoʻi mai, te ʻimiraʻa i tāna ra parau, e te ʻārueraʻa i tōna iʻoa, nā roto i te taiʻoraʻa i tāna ra parau. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi. E ani nei vau, taeaʻe Hiro, e te ʻorometua Hiro, ʻia faʻaoti mai tā tātou paraparauraʻa, nā roto i te hōʻē pure. Māuruuru. ʻĀria, tē pure ra tātou. Te Atua, tō mātou Atua, te Atua mana hope, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, māuruuru, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau tumu parau, tā mātou i taiʻo iho nei te parau nō teie nei mau taramo. Tāmau ā ʻoe i te tauturu ia mātou. Hinaʻaro rā mātou i te heheuraʻa i tā ʻoe parau, ʻia taiʻo i teie nei mau taramo, ʻia hīmene i teie nei mau taramo, nō te mea, ʻua riro ia ei faʻanahoraʻa, e faʻaʻoaʻoa ia mātou, e hau atu ra. ʻIa faʻafātata atu ia mātou i pīhaʻi iho i tō ʻoe terōno hanahana. Haʻamaitaʻi mai ia mātou, roto i tō ʻoe terōno. Roto i tō ʻoe, nō teie nei mahana e toe nei, tā mātou teie nei pure, e ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Hey, merci beaucoup, māuruuru. Ok, je vais terminer par la prière. Ok. Ok. Seigneur, notre bon et tendre Père céleste, combien nous te sommes reconnaissants ce matin pour le privilège de venir partager ta parole. Amen. À tous ceux qui nous entendent, Seigneur, nous te demandons d'être avec nous. À tous ceux qui viennent partager ta parole,